Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tomalebbita, Bapak yang mewakili Pak Camat. Yang saya hormati Bapak Lurah Tampang, Sitampas, Juli. Yang saya hormati para tokoh agama, seluruh alim ulama, adik-adik mahasiswa KKN, serta para hadirin dan hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terkhusus kepada ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ita makkonidua oroane makkunrai. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, nasaba ada syukur maraja. Simata engka ipangolo nennia ipakkoli. Sempajang naleppasa lillah, nennia engka ipabbasi ri lalenna atuo-tuongeng linota. Mammagi-magi nawala palempui Puang Allah Ta'ala nasaba pammase nennia akkamase maraja ri gau engkata pada makkatenni messe panginrengengnge nennia agama sellengnge. Nassabari nato pada engka telongngi ale nennia sarinangngi nawa-nawa untuk hadir rosi ri bolana Puang Allah Ta'ala, degaga maladde iporennu sangadinna lolongengngi asalamakengnge ri wanua lino, annennungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai maladde mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia lao ri malaikat Israfil, mammagi-magi na alena tottonrengi manengngi sussana atuo-tuongeng linoe, sehingga degaga nalolongeng umma'na asussangeng ri lalenna atuo-tuongeng linona. Maka patut kita bersalawat pada malam hari ini, nasaba engkana iparingati hari kelahiranna Nabitta, nasibawaini nasaba deceng, nasaba engkai Nabitta pura mangillau, riolo de napanjajiangengngi pole ri attanna indo'ta, mammagi-magi naengka napassalamaki Puang Allah Ta'ala nennia namasei. Hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ridi engkae hadere ri lalenna iya acarae, tujuni akkattana Puang Allah Ta'ala pancaji. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pura de upancaji rupa tauwe nennia jingnge kecuali untuk menyembah dan beribadah kepadaku. Engkasi pada tudang ri lalenna iya onrongngewe, namo mani mega makkipang, nasaba mapallai. Alhamdulillah, to syukur mammagi-magi naengka dua wedding yala rampe-rampe ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, naengka wedding yakkatenni massa. Nasaba engka wita dua tellu tau engka natajeng. Engka ujanjiangengngi wenni riolo salawa. Salawa'na Nabi Isa. Dua sitongenna salawa melo pallepangngi, tapi taroni utaro siddi. Salawa'na Nabi Ibrahim. Iyatu salawa'na Nabi Ibrahim, pada itu salawa'na Nabi Musa alaihi salam. Inri wettu dibaca, ingerang ladde gurutta, pole Juppandang makkuliah, pas ewa ka lao pesantren ni, tudang-tudang nakkada nasuro mabbaine. Nakkada baine je, makkada ka cocok sa, tapi engkau nawa-nawai. Makkada aga, makkada ka iya lagi depa ulle patuju maneng anriku, apalagi ko mabbaine ka nagenna katujua. Aga naupanreng. Makkedai gurutta, "Dega pe mulolongengngi salawa'na Nabi Ibrahim sibawa Nabi Sulaiman, iya engkae taroki ri Baitullah." Jadi pole Makkah, engka tu aja na dulu bacana, kemudian podang. Rogi ladde ki idi pole Makkah na de tabacai. De talolongeng nasaba okki Ka'bah natempele tauwe, magi natempele, iya tu salawa'na Nabi Ibrahim lao ri Nabi. Nigi-nigi bacai akkasiratu narekko pura massempajang subuh. 40 lalenna dalle'e nabukkareng Puang Allah Ta'ala. Bacana, insya Allah wani tema. Iya ko melo ikaji agamana Puang Allah Ta'ala. Aga narampeangngi Nabitta, "Likulli syai'in hasadun wa hasadi ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewwa-sewwae engka maneng wettu ingngalana. Na wettu ingngalana ummakku naseng Nabitta antara 60 na 70 taung. Jaji, ri tomatoakku, accio memanni magguru pakkasiwiang, tapakanjaki ibadata, narekko nadapini 60na taung umuru. Bahkan, de wakkada iyaro bawang 60na parellu toma, nasaba namo iya malolo, nalato kalama. Pada mi tau manre kaluku nalasi caddina, nalasi maloloi, nalasi tarunna, nalasi bakkae, nalasi marakko. Yo poko marakko kata jenne mamiale tata denna. Iyanatu ampai maderri ta makkada iyaro tau matoae kasi mega mopa de namelo tellu ri masigi e. De namelo toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Padahal manessa matoani sirupa paminataja. Iya idi maloloi dua mopa, iya ko de to mate malolo to mate mato. Yo idi matoae. Iya ta mate malolo. Mate matoa mani, makanya idi mani kataja. Na de napaja la kalamau ma SMS, nalai WhatsApp bolata, nalai manoranna bolata, nalai oraina bolata, nalai alauna. Apalagi ko engka di SMS-na, iyatu sigaru-garu mapute mabolo mulu. SMS-na itu, Pak. Biasa massaramu ko Pinrang, makkedaka, SMS-na la kalamu iyatu ko sigaru-garu mulu mapute mabolo nasa. Pura nubalas iya, Pak. Pada tapi ku cara kepala kenapa lo kalian? Kaka namutik ko wajeta saner ita tapi ko pura ma SMS tanra ni itu. Tapi napasang itu tau panditata, makkada deku namau bawa tau, Pak. Magi namega tau masiga maubang, narampe tau panditata makkada salah satu lalenna namasiga maubang tauwe nasaba bainena maladde makanre sinna. Jadi, iya ko engka makkunrai matanre sinna lakkai ri sesena waramparangnge, sitai lakkainna. Iya ko engka lakkai masiga maubang, pakkacinna-cinna tu baine. Iya to wakkada iya manenna. Nasaba malasai ulunna lakkainna nawa-nawai tinri nani sinang kana balanca. Aja mo tatersinggung ini, mau banget, Pak, sama tuh mau banget sama matoa memang. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir. Iya kuliah hadisana Nabitta melo ikaji ri lalenna atuwongeng linota, memang tona rekko igangkai Ri lalenna umuru'na atuo-tuo nennia sininna rupa tauwe, engka memang totu sitongenna ri lalenna agamata, pura nappaseng tau panritata 48 passaleng ri lalenna atuo-tuongeng linota mancaji mappesabbi ri lalenna hadapi riasengnge amateang. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe haddese'e makkeda malasa Nabitta wettunna melo mate, sitongenna de' namalasa Nabitta. Itu adalah sakratul maut. De' nengka nakenna sitongenna lasa Nabitta, tapi itu adalah sakratul maut. Nasaba millauni matti Nabitta, iya'na mualeng sininna sussana sakratul maut e, aja lalo nagaga mualengngi untuk ummakku makkimunri. Iyanatu ampai Nabitta na ipatottongi sininna sussana. Naekiya de'gaga lasai ulunna malaikat pencabut nyawa, sangadinna wettunna melo mubbu nyawana Nabitta. Nasaba ipalabai Nabitta ri tana. Makkeda, meloko tambai umuru'mu atau melo nogorewa mangolo lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala? Aga napile Nabitta, melo narewa mangolo lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi siddi masellu maladde rillau. Yang pertama, ummati, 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 ummatku, ummatku, ummatku. Yang kedua, wanita makkunrai, maladde tu millau Nabitta napassalama'i Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, maladde millau Nabitta napassalama'i agamana Puang Allah Ta'ala naulli berkembang. Iya tellue maladde millau. Iya ko engka tau mulle kembangkan iya tellue, jagaiwi makkunraie, nennia kembangkan ummae, piarai agamana Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau sitongenna sibawa Nabitta. Okko ri monri, mabbarisi tauwe, lampena lo monri itu panjangnya 8.000 tahun perjalanan. Mappammulai Nabi Adam lettu paccappureng itu lampena balisikna ko dialaleng 8.000 tahun perjalanan. Iya lao banrenna itu 3.000 tahun perjalanan. Na tellu barisi yoloe, termasuk iya te mulle palihara iya tellue. Jagaiwi makkunraie, kemudian najagaiwi agamana Puang Allah Ta'ala, nennia napakaccingiwi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko meloki sama ko tellu barisi, maka tasedding narekko barisi paccappureng. Tapakanyaki. Nasaba iyaro yakkattai asalamakeng. Ikaji sejarah kehidupanna Nabitta, ikaji dua tellu pasanna Nabitta. Iyanatu ampai Nabitta maladde narampeng sarekkoammengngi namaega sempajang sunna. Bahkan ri lalenna hadis e napasangi, nigi-nigi mulle pattettai sempajang sunna'na minimal 12 rakanna, 12 rakaat sholat sunnah ijama ri lalenna siesso siwennie, maka Puang Allah Ta'ala pura nabangungenni bola kusso ri monrinna matti, insyaallah. 12 minimal. Sholat sunnah rawatib, sholat sunnah tahajud, sholat sunnah duha. Nah, iya tu sempajang sunnah tahajud, itu nakkeda dua apa rakanna. Iya ko dua rakang itu le jama dua rakang tona, nappa itambai witiri sirakang. Lakuttu. Tidak mesti delapan rakaat. Imam Asy-Syafi'i dalam kitabnya bahwa tahajud itu adalah sunnah Nabi delapan rakaat dan witirnya adalah tiga rakaat. Imam Malik mengatakan minimal dua rakaat. Witir tiga rakaat, bisa dua satu, bisa langsung tiga. Bisa satu rakaat, nasaba iyatu wittiri sirakang tellu, lima, pitu, asera, 11, 17. Tapi degaga sepiang 17 rakaat. Engka jancinna Nabitta bagi yang mengerjakan 17 rakaat. Aja nih disampaikan. Iya ko tulle jama iyaro sempajang, iya ko massalawa ni ko masigie. Sirakanna sempajang sunna witiri ku iya menurut hadis. Apa mega tu tau naseng tellu pa nappa jadi. Terutama pada bulan Ramadan, mega tau mappasigaru. Iya ko nalai arua rakanna tarawih, bikkiri'na langsung dua-dua rakaat, dua rakaat nappa si mabbere selleng, dua rakaat nappa si mabbere selleng, nalai bikkiri'na langsung tellu. Cocok sa, tapi tania hitunganna pasanganna. Iya ko meloki pasanganna langsung tiga, itu empat rakaat, empat rakaat sholat sunat tarawih. Dan ini yang biasa dilaksanakan oleh Muhammadiyah. Itu benar. Dan memang juga hadisnya adalah sahih. Empat rakaat satu kali salam sholat sunat tarawih, kemudian witirnya langsung tiga rakaat. Iya ko dua rakaat salam, dua rakaat salam, witirnya dua satu. De'sa nasala, poda pasigaru, tapi iya mattaratte'na makkiro kanyang. Apa iya tu sempajang sunna e, Pak, tabbage. Engka sempajang sunna wedding makanja ijama ko to caidi, tapi wedding ijama madderu jama. Engka to sempajang sunna de nawedding ijama ko to caidi, harus ko mabbere jama. Engka to sempajang sunna de nawedding ijama mabbere jama, harus pacaddi. Salat sunnah yang harus dikerjakan berjamaah, sempajang sunnah Idul Fitri dan Idul Adha. Ini cocok bisa ini. Tidak ada tau ngalap jadi ini. Yang kedua, salat sunnah yang harus dikerjakan sendiri, salat sunnah rawatib. Antara salat wajib sebelum atau sesudah. Dena wedding mabbere jama ya. Yang ketiga, sempajang sunnah makanja narekko to mabbere jama, namo cadidi mi jadi to. Salat sunnah tarawih. Kemudian engka to sempajang sunnah makanja ko to cadidi, makanja mato ko to mabbere jama, salat sunnah tahajud dan salat sunnah duha. Itu bisa dilaksanakan berjamaah. Supaya ke pesantren wonroi ya, Pak, Bu. Saya kembali itu jam 2 harus anak-anak bangun sholat tahajud. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Pokoknya kita menang monro keppi carana macenning ati tattongan sunnah. Iyarega laksanakanni dua tellu pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liwe' tu eganna nappasengeng Nabitta ri lalenna atuo-tuongeng linona, sarekkoammengngi naengka to mappakacari ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappuji maraja. Meloka tanaiki aga perbedaanna sempajang parellue sibawa sempajang sunnah. Bacana iyamo, niatna bawa berbeda sibawa penetapan jumlah pelaksanaan. Roko ki iya matu ibaca, sujud ki iya matu ibaca, bere sellengnge, tahayyae, iya maneng ibaca. Ini perbedaanna. Siddi pole ri Puang Allah Ta'ala langsung tetapkan, kemudian pole ri Nabitta, nasaba Nabitta to iya mate, polukki Nabitta. Makanya, iya ko engka tau wajib ibawa najama, na dena jama sunnae, kemudian tuli lobi bang Puang Allah Ta'ala massompa, dena salawa lao ri Nabitta, lai ritta ri Puang Allah Ta'ala, menjadi ritta ri Nabitta. Na de natama tau suruga narekko de namalalui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko meloki tama suruga, mesti bersalawat kepada Nabi. Nasaba naissengngi Puang Allah Ta'ala. Makkutana tu malaika'e makkeda, "Niga iyaro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Takku." Tapi tanai niga nacciori. Makanya sininna rupa tau ijaji, de gaga nabi nadapi manessa tama suruga. Tapi itu adalah menjadi pelayan. Makanya ko engka anak-anak mate, Pak, mabiccu, depa naballe ga namate. De natama suruga iya tu anak ko de natama indo'na. Makanya Nabi mengatakan, iya ko engka tau jajiang anak-anak tellu, namate maneng iyaro tellu ero, anakna tellu mate, na depa naballe ga namate, sijaminni indo ambo'na tama di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tappa mette siddi sahabat makkeda, "Pikkoni pijja, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Magi?" Nasenna nappai dua. Makkeda Nabitta, "Namo dua." De makkedani Imam Malik, "Paccaloneng Nabitta." Makkeda Imam Syafi'i, Nabitta nakhususkan napalalo iya. Pokoknya situ mana. Makanya ini, mega tu biasa ko amateangenni ana, liwe' paddina nyawana, liwe' sarana atinna. Syukur. Nasaba matu, wedding jaji ko maraji iya tu nana e, samai pasenna Nabitta. Wettunna mate anakna Nabitta, yasenna Ibrahim. Mate Ibrahim, siriwani wae matanna Nabitta, mabicca karubanna ku wirinna kalabongnge. Aga napau sahaba'e, "Ya Rasulullah, namo de paling idi tarima to." Makkeda Nabitta, "Iya tugasna mata untuk tarima, tugasna ati untuk masara. Iya nacekke Puang Allah Ta'ala narekko de ditarima ajencenna." De namarigaga carita. De namarigaga masara nyawana saba pakkoni malaka. Tapi napakkallo atau Nabitta. Binengnge de namate anakku Ibrahim, alena sele mancaji nabi. Batena Nabitta. Pakkallo atau. Nalabini de namate. Apa iyaro anakna Nabitta yasenna Ibrahim pada ladde tappana nenena, naiya nenena yaseng Nabi Ibrahim. Jadi iyaro Nabi Ibrahim pada tu tappana Nabitta. Naiya anakna Nabitta yasenna Ibrahim, yampai naleng aseng Ibrahim, nasaba padai tappana nenena. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyanatu ampai maka ega tau mabbuassewa lao ri Puang Allah Ta'ala, pasrah makkeda iyaro iya ketentuanna umurukku, sunakku, purana ukuru'ni Puang Allah Ta'ala. Jolo-jolo. Tabedakan antara umur dengan ajal. Beda tu kedudukanna umuru'e sibawa ajjaleng. Iya ko umuru ibicara bisa berubah, tapi tidak bisa diubah. Iya ko ajjaleng tidak bisa berubah dan tidak bisa diubah. Iya ko umur wedding berubah, narekko iya moki enni rubah, tapi dena wedding irubah. Wedding berubah, tabedakan. Wedding berubah, berarti niga rubah? Puang Allah Ta'ala. Dena wedding irubah, idi melo rubah. Tabedakan. Ajal dengan umur itu berbeda. Iya ko ajaleng, iza jaa ajaluhum. Terus narapi laporan. Tania umur, nateppu ajaleng. Indo'na Nabi Isa wettunna melo yolli mangolo lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mangillaui, "He malaika, pattajani sinampa." Engkai ro Nabi Isa lao sappa anre. Nasaba iyanatu nabi paling kasiasi Nabi Isa. Degaga nabi paling kasiasi pada Nabi Isa. Anrena Nabi Isa sulli tau inanre. Nasappa maneng sininna jukka-jukka wettu anre sulli'na naiya nala napasipulung nampa nabuka. Itu Nabi Isa. Mappuasa Nabi Isa, kemudian Nabi Isa de nengka nanre narekko tania sesanna indo. Makkomoga ri anakta. De nanre Nabi Isa narekko de napura manre indona. Sesanna pa indona nappa nanre. Yoku idi ana'e jolo ipatuju. Magi na sesanna indoe, yako sesanna mo indoe, de namallapperru iya tu ana'e narekko maraja. Makanya, yako meloki panre anakta, idi jolo simpu inappa tasimpu anak. Aga ibaca? Tabacai salawa'na Nabi Isa lao ri Nabitta. Allahumma salli ala Muhammad, nabiyyika, abdika wa rasulika, nabiyyil ummi. Apa maknanya? Ibaca iyaro salawa'e narekko ipanreangngi anana'e anre, tapi idi pammulai manre nappa ipanre anana'e. Maega tau matoa yassakkareng ko ana'na. Maega tau matoa isalai ko ana'na. Maega tau matoa mappangewang sibawa ana'na. Iyako siasi mappangewang sibawa wijatta, iyamo tabacangi narekko meloki timpu dua puluh. Satu. Yang kedua, iya ko engka lakkai tiarradda okko bola. Iya ko engka lakkai tiarradda okko bola, tainung wae cedde nappa Tapi salla ketta, nappa tatinung, aja mo tapi tangi. Ya, ko syarat dan aku. Iya, kita baca. Dua. Kemudian yang ketiga, masuk di Pak Guru carana, Pak, itu baca bawang. Apa iya cukup kita tahu, Pak, kaduna ni madani mawasa. Iya, ko bacana magampang. Sinampa uwa ini apa? Tapi kan kaduna mawasa. Iya, ko inung wae, tabawai aleta lokkoro wae, nai male wae. Jadi, iya ko nainungi lakkaitta, idi sibawa wae, iya naruntuk mo wae lakkaitta, pasti minnakan. Na degaga tau de naruntuk wae ri lalenna atu tumallino. Iya mo bisa. Makkuniro cara pakkadu. Nanti mau pakkuling to, paham. Jadi bengkak barang. Kemudian yang ketiga, gunana, iya mongka lakkaitta malingeng limanna paddiri makkunrai, iyarega engka lakkai mabessa paleppa-leppa. Iya ko matinroi, iya ko matinroki, toppomi okko sideppena, tabacai Alam Nasrah. Addongkongi. Ko matinroi, addongkongi ko seddena. Tabacai Alam Nasrah, aja mo taladdai, tawarrungengi tiga kali. Nappa tabacai iya salawa'e, akkapitu. Nappa matinro. Insya Allah, pole paringngerranna lakkaitta narekko melo ipatiri. Oke. Nasaba takkadupa itu aroanewe namaderri makkeda. Utaroangngi isi, aja naja ubahas maneng. Iyaro idi upasengngi pekki carana naitingkatkan ibadae. Aja sina tuli makkuamiro. Apa degaga tau sininna tau jokka maneng mi lokka mateangengnge, pabotoe jokka lao jokka mateangengnge, pappasae jokka lao jokka mateangengnge, degaga tau lao pasae, lao ni mateangengnge. Nasaba jokkana ajena tau pura dibilang. Deganna wae tamai ri watanna pura dibilang. Deganna anre tama ri watakkalena pura dibilang. Makanya engka tau maladde lasanna itimpu ilaluai nasaba genna ni anrena. Tapi iya ko laimpu sitama nasaba wae depa nagenna ri lalenna watakkalena. Iyatu impus e de'tu nappalampe tuna, mappakkenna tuna. Apa pura yukkuru? Mega tau mate, melo mate, massolla-solla ajena, de'pa nagenna jongkana ajena, tapi genna ni anrena sibawa inungenna. Mega ku tu tau makkeda engka tau natajeng, degaga tau natajeng. Iya ko meloki mahitung engka tau natajeng. Nabi Isa na Nabi wedding natajeng malaika'e, nappa nacabu nyawana indo. Tapi de natajeng. Nasaba engka memang toni pole malaika'e, iyanatu ampai wettunna icabu nyawana engkai Nabi Isa, paro iyaro anrewe nanasi, nappa nabere kellau indo'na dena nabai. Natongkoi anrewe Nabi Isa de nanrei. Nasamotoki indo'ku nappaka manre sibawa. Nadapi pura massempajang pura Isya. Nasaddoki indo'na mabbere selleng. "Assalamualaikum ya ummi." Depa naoto nasaba mate memenni. De nanrei. Tudang sanre tassolo Nabi Isa mangillau ri Puang Allah Ta'ala, aga-aga wedding upodangngi aja natasseleng indo'ku ri lalenna tinrona. Nasaba purani mabbere selleng na depa noto, yoko kapang ibu ko indo'e gorai. Ipappadani ko anak. Masiri deni tau, maladdani tau Nabi Isa gorai yasenna indona. Makkedai, "Assalamualaikum." Nabi sallallahu mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala ga wedding upau. Na engka pangabdiakku lao ri tomatoakku, nasaba bere selleng na upau na ribu padang kalinga. Turung malaika'e, podanni makkeda deni gaga indo. Terri Nabi Isa, de nanre iyaro agagae pura napassadia, pura naniakanni makkeda de wanre narekko de nanre indo'ku. De nanre iyaro agagae, Nasaba iyatu Nabitta de memeng to gaga kasi waramparanna, lao mangillau okko padanna rupa tau, mangillau care-care untuk nawalungeng indo'na, namo mani tania siappujeng. Millau, aga naseng masyarakat e pada saat itu, engka ga care-care mutaro ko nengka millau. Batena masyarakat e lokko Nabitta. Tapi de napatturennu, sehingga engka care-care nalolongeng nawalungeng indo'na, melo ilemma de gaga alana. Nasaba aga nappunnai Nabitta, limannani sibawa bajujunna bawang. Tappo tabbingku tangngana. Tapi malaika'e dengan izin Allah, mappala limanna Nabitta, melo ka lemma ita matokku, na de gaga aga-aga ugoreng, sakaraga ugoreng sana. Napettukangi pannina malaika'e, nagettengi menre, tappa takkea kalapung napatama indo. Ini pertolongan Allah. Makanya, yang keempat, yang engka tau liwe sussana pappeneddinna. Degaga wedding najama, de nagaga nawedding nasibau baca salawatna Nabi Isa alaihissalam. Purai makkareso degaga gaga ipola, meloki manre na degaga anre ko bola, de sakkadaga ijama nengka baca ini salawat 40 kali. Insya Allah, tatajengi Puang Allah Ta'ala wala engka agaga nabawang. Tapi malalui pada terbatas. Dan nanya padi. Sininna kamatappa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyanatu ampai Bapak sekalian, maladde'ki napaseng Nabitta, tambai, tambai, tambai pakkasiwiammu. Aja na tuli makkomoro, aja na tuli makkomoro. Tambai, tambai. Iya ko tulle mabbere jamaah, bere jamaah ki nasaba jadi mettotu agana, narekko meloki lolongeng barakka'na Puang Allah Ta'ala ki bere jamaah. Iya ko makki na masigi ko mabbere jamaah, alhamdulillah. Nasaba okki bere jamaah nuntu tattimpa barakka. Tambaiwi pakkasiwiatta. Idi makkunrai to tambaiwi, iya ko biasa mangaji kita kuki mi surah, baca dua surah. Iya ridi aroanewe. Aja ta mappettu massikkiri, pagoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Idi makkunrai tambai pengabdiatta lao ri lakkaita. Pak mega tu makkunrai nappa itu dia dan lakkaina liwa ni gede na alena. Pada radio masolangi. Nappa ija matti lakkaina liwa ni ganna bicarana. Na iya tu atturuna makkunrai lao ri lakkaina, bikini wedding genna dua nuntu suju engka ri lene Puang Allah Ta'ala suru suju makkunrai ri lakkaina. Onro kanrena. Makana ipalaba tu makkunrai rubai ule'na narekko keinginanna lakkaina. Makkeda lakkaita, Pak, ini makkunrai naseng mani, iya lakkaita matillo di kate. Karena ini, Bu, aga makanja kita koro. Nakkeda engka koro nyonya maggari, ule'na tagari itu ule'ta. Iya, ko iya napoji lakkaita ko leko, iya ninna tau e menre tapalekoi, nasaba alena mupakke matu. Ko iya pa napoji. Narekko makkedai lakkaita leggareng annimu siwali-siwali namutaro iya tona lo tajama. Atturu elori lakkainna. Nasaba lakkai mato nakenna batunna ko surmona. Pokokni sitongenna monro tanrena kedudukanna lakkaie ri makkunraie, tapi penghargaanna lakkaie lao ri makkunraie parellu terjadi. De nawedding makkeda mitau di makkunraie ri lakkainna, nasaba istilah tangkut itu lobi ri Puang Allah Ta'ala. Matturuni lao ri lakkainna nennia mappakaraja. Jadi, aja ta mappettu tambai iya ibadata. Tiap hari iya ko pikkirita tanggal 10 di paggenni 10, di paggenni 10, paggenni 15. Aja na kurang, aja na pede lalino. Tatambai matteru. Nasaba iya tu ku itambai matteru iya tu sikkiri. Iya na tu nassabari. Nawedding pede matanre kedudukatta. Nennia pede maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Iya rumah jalur. Kemudian, upasangi Iyako melo ditingkatkan ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engka makkeda, kalau dibahaskan makkeda, iyaro umuru e wedding berubah, nasaba magi. Eppa passala berubah umuru e, nomoro siddi, paddoang. Degaga rubai ketetapanna Puang Allah Ta'ala sangadinna doa. Paddoang. Iyako mangillauki lao ri Puang Allah Ta'ala, itu bisa diubah apa yang telah ditetapkan. Nasaba iyatu agaga tercatat di Lauhul Mahfuz. Tapi sebelum malaikat e nala iyaro catatangnge, wedding narubah Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai umur bisa berubah, bisa berubah karena Allah, tapi ajal tidak bisa berubah. Kemudian yang kedua, wedding rubai umurue, iyanaritu makanjai attumaningnge lao padatta rupa tau. Silaturahmi. Nigi-nigi tau pakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau, napalamperi umuru'na, dipupalamperi umuru'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, amal jariah. Tiga yang amal jariah, maega tau mappangaji. Iyako engka tau mappangaji, na depa natemma muridna nadati, wettunna makkeda Puang Allah Ta'ala jolo, tambai jolo, depa natemma muridna. Tali temma. Membangun menara masjid. Iyako nappai sitangnga najama, namelo nakkeda nadati ni umuruna to kada jolo. Tahan, 10 pi najaga ro menarana, makkeda 20 pi nasab. Tambai. Puang Allah Ta'ala tambai umuruna. Nasaba pelaksanaan amal jariah. Makanya aja tapaja massuka. Iyako jaji masigi ta manarana si bagus, jaji manarana, ajelekenna si bagus. Itu angka iyako si kira-kira ada masigi jaji, tapi tau mati tau. Jadi matona kau runtu masigi jaji, apa iya melo si jaji runtu ni. Bagus si saliweng. Namu kapang hukum ini kato. Iyana tasselle panitia e, ibongkar masigi. Tasselle panitia, ibongkar masigi. Apa iya sina puji? Masigi bawang ibangun, masigi ibangun, tapi ibangun jamaah. Iya mai. Masigi liwa lonna kalalo masigi onri Pak Luppang. Watula pole maccarambe ko dari nasanna. Leppanga massempajang. Melo ni mangaji, depa nangaji, dah sulle ini tu nampa ngaji betul. Sisenna lalo ka. Leppanga pura maddunnya utama pun sejiji. Sejiji. Kene kita kata mari makko-makko ka masuk kiri tappa mat genrang. Tappa takkilang na, kamu tau mata genrang, na utama ni rumah. Usahakan gampang magi na tadi. Lao bammi pe tadi genrang ni nade. Sisenna pura massempajang mangaribi lao, tette genrangnge, mattuka nappa ni male sagala, tappengke lari leo, nakkani tau mate. Saka, lissani, satu mate na kamuni tette mate genrangnge. Saka de nati lissani tette bawang. Ternyata iya ko engka tau mate tette to genrangnge, tapi engka to tette na. Saku tette aga tiaro nai, nasa tette tau mangaribie. Nasa mate de gaga panna, yang penting pura tette. Ternyata tugasna mattette genrang di bawah, itu na bang. Jadi siku massempajang mangaribi. Kaka taddeng barakkae madosa maneng tau ko siddi kampong, madosa maneng tau siddi kampong. Iya kongka bolana Puang Allah Ta'ala deni diseri, madosa te kutu siddi wenni. Aja lalu kapalapa. Iyanatu ampai kongka lato-lato tu di lao masigi itu kuruki. Nasaba engka mo palappa dosa. Iyaro parellu ripakajang. Aja na masigi e isi bawang tu dipakanjaki, pakanjaki, marakku jamaah. Tapi syukurka dengan pelaksanaan animona masyarakat ko maulide, pelaksanaan acara-acara keagamaan, de pernah kawite masigi e sitanna. Kulipur. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tania to tello naggassai. Iya tu tello ibu maccioni, iya ko de tello na tello maega ko pammenuhi malu. Degaga maladde iharapkan ri lalenna atuo-tuongeng linoto sangadinna asalamakeng. Na iya ko meloki patanre palamberi umuru kayona, silaturahmi, doa, kemudian amal jariah. Iyaro najama. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala narubai siddi katatapanna nasaba alena rubai alena makkiboro. Iya pidi melo rubai itu mustahil. Tapi iya ko pole ni ajjalengnge nabawani malaika'e katatapanna, napamoloi, tidak ada lagi, dena nawedding diundur, dena nawedding dipamaju. Pattuka'na Puang Allah Ta'ala tanri tappa, tanri tappa. Iyanatu appai ibacangi tauwe la ilaha illallah narekko melo mate. Naniga tau ibaca la ilaha illallah, natenre limanna. La ilaha illallah, natenre limanna. Pede namaki tauwe la ilaha illallah, tappa napanoi nako makkeda pak. Ternyata pak kandang. Iya tona ro namatu. Engka to kehidupanna, Pak. Wettunna maggolo Indonesia sibawa Malaysia. Halusinasi. Gara-gara namate, tagal ladde'i manuntu tuli sere-sere limanna tagang, nasaba sisenna de natama final sinna Indonesia, kemudian tama final sinna Malaysia. Penentuan tama final sinna Indonesia, makanya to langsung to mate. Gol nacappasi atutungan. Aja lalo. Agi-agi maladde napuji tau iya tu biasa nacappasi atutungan. Makana namo pekko batena tejjellokengngi agaga, narekko de memeng namarepa nabaca, engka mawatang pattuju tau. Makanya tak boleh memang baca, ko meloki matinro baca la ilaha illallah. Engka sitongenna makanja pa ibaca. Pura nabancani gurutta makkeda ko meloko makanja pikkiri'mu, ko meloko matinro, iya matotu ibawa lettu amateang, iya maritu baca Asmaul Husna. Iya ko tahapala iya ko tabaca sebelum matinro. Iya makanja tu iya tutu mataero. Tapi mega idi okko di sinetron monroki. Iparreng-parreng matae nasaba depa nalettu sinetron. Pas lettu tatutu to matae. Mimpi ketemu. Aja lalo. Siapa kan jadi? Iya ko nalai Puang Allah Ta'ala batengnge, nauddu'i nyawae, degaga. Tinroe tu adi'na amateangnge. Iyanatu tinroe tu bettuanna tapassadiang memeng aleta. Makanya Bapak Ibu sekalian, upasangi, tapakanjaki nomoro siddi, aja lalo talappessangi jenne'ta narekko meloki matinro, tabiasa tui majjenne narekko puraki buang hajat. Tadi ya kan, puraki tene, puraki jambang, akhirnya tidur. Itu namawasang ya. Iya ni namawasa biasa ko meki matinro. Apa magari sia matinro, makanya ko pura majjenne. Kemudian, biasakan sesudah mandi, ajjenne. Puraki, pura sebelum beliau, ajjenneki sesudah mandi, ajjenneki, ko tajeppai alena beliau. Nah, itu apa yang di ujungmu kita we, mannia, majjenne, ibissai jolo alena beliau, napa to majjenne? Kemudian, to mala we angka tellu di sala-sala udu'e, magi menurut penelitian medis di sala-sala tiga kali itu menstabilkan kepala supaya dia magampang makan sendiri. Jadi sampai sala-sala ketemu dengan tangan kiri. Maka tanya tangan kanan. Ya, ko tangan kiri pasti gelombang energi listrik negatif itu ketemu dengan positif, maka nyambung. Ini kelima tahu itu bisa kacau, justru memperparah sakit kepala. Makanya Nabi mengatakan gunakan tangan kiri. Itu istimewa. Ya, ko siaki mabanta mapacci ulu madan matta bawang gue. Sebelum mandi junub, gunakan air tiga kali kemudian sala-sala. Nasaba langsung menyentuh ujung saraf. Kemudian, pura sala-sala, siram tiga kali sebelah kanan. Taboleh sebelah dia ketellu, boleh ya ketellu, napa seluruh batang kale. Pura seluruh batang kale, pura majjenne, pura dio, Iyako pura tagessa alena baliau wettu lioki, ajenneki jolo kena. Iyako de' to nengka tagessai alena baliau, aja tajenne. Uppa tapahani ko makkeda alena baliau. Aja na upatterureng apa matanre pahang roni. Malakka ko makkunrai. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Ini kita 10. Kemudian, parellu sitongenna tapahang ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, khususnya atuo-tuongeng linota maladde narampungeng Nabitta, sarekkoammengngi namaladde makkatenningi nomoro siddi iyaro takkatenningi, aja lalo nengka talappessangngi akoranna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akoran atuo-tuongeng linota. Tapi dia, itu apa pakkapala, Pak, jangan terus. Pakkapala Korang, nasaba itu pakkapala Korang, jadi natonang tenaga Pak Korang di lalenna sikiri, nasaba tuli napala. Jadi natonang. Iya tongeng minasabbi narekko matinro. Moto ipasti nengarra. Iya nengka pakkapala de naulangi katenni. Nasaba makkedai gurutta, iya ko makkapala Korang tau, na cau-cau pakkampi bembe. Sinampa bawang mulampa tappa madula. Mita ko anu makalelea tappa tette. De apa na tappi biaya tappi lampa. Nah, iya tona makkokkoe, iya ko engka pakkapala Korang penonton sinetron, yakin dan percaya membantu ya. Nasaba panaru mengko, iya tona makkokkoe Pak, tollo pakai itu cuku. Masalai coccenga, masalai. Apa iyaro biasa Jabal Tur sibawa Jabal Nur maderri pepita. Apa mate nega makkokkoe baju kebaya, degaga pallatena, sehingga ada kelihatan pameran kuta. Engka maneng jenis merek. Aja lalo. Makanya ini lakkaie, ko napake baineta iyaro baju kabajana, degaga pallapina, tapodangi, "De ma, tuju saya tu Jabal Nur sibawa Jabal Tur." Maka tu toli wellianni 35 juta. Na tennia tu bawang iya mita iye. Na iya mi mellini. Tatutui. Apalagi ko pole ni Mekah. Aja lalo, tajagaiwi. Apaccingenna ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, maega tau nasengngi alena makkasiwiang nappa kacawe ale padahal jadi mabela. Siga niatna, menre i Makkah, nasaba melo dikokurang jamanna. Iya wettunna de nalao Makkah, hukumi mabissa penneng. Engka tau podana nasawe, de takkadaga pilo Pak Ustaz lao to Makkah, kaka illau dong nasai, nacappu Pak dong na de. Kaka magi naseng, 40 kasi di masa posisi minyak meni bawa de haddi. Makkeda wa, maga memang ni, nasa tania tu ya bosan Pak Ustaz. Natulia rukung kabut, natuli makkeda yang tego sisitti, mabissa penne. Degaga tulia ni nasa mabissa penne. Jadi menre i Makkah, jadi niga tu tau, Pak, jadi ko melo i menre Makkah na rajin lao masigi. Menre niatanna makkeda jokka di masuk rajin lao masigi, de ko paja, mesti aja ko de ko paja, mesti aja sapa ko bola tentu ko masigi itu enggak. Mau kali ya, jadi sama kali ya. Rati mangaji ni magan, lama mana ni baju Pak dulu menre Makkah menre niatan. Sisenna pole Makkah, nallupai masigi ko jokko meni botting. Nah, iya. Parellu ki matiga. Na makkeda na to make up je Pak Ustaz, na liwa je. Suline waja. Ajjenne memang ni napa make up. Tapi aja na makhluk syubhat, tasuro make up je. Sitemeseng makhluk syubhat. Tania aroan, tania makkunrai. Apa Pak, iyanatu nengka tau tanaika nasengaja ni baca, Pak Ustaz, kulillau doang makkuro. Allahumma ghafir laha atau Allahumma ghafir lahu. Kakak kita najuang itu napancaji Puang Allah Ta'ala, narubai di alena, maka data Allahumma ghafir lahu, hu, he. Jadi lo membaca. Apa mega to tu kau, kalau itu macam ini, dia lo cari sampai jangan ini. Nanti lagi kau gampang ni. Makkeda de' ko nia'na magampang ladde, de' ko nia'na ko massempajang, ko mati nassempajang imam, Allahu Akbar. Tapi na takkeda aga nia'na. Akkeda bani ko nia'na massempajang, ko mati nassempajang imam, iyaro nassempajang imam, aga nia'na imam, iya tona ro. Magampang tu. Ko mai monri ni monro na kada pintu je tatto imang pi ko Cina to. Kada bani na ke massempajang to mati nassempajang imam, Allahu Akbar. Itu ni baca dari kita. Langsung Al-Fatihah. Jadi saya Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya ko dewo pati saya mati bawa ni baca pun untuk itu. Lettu Fatihah, Allahu Akbar, Allahumma ghafir lahu, dari Quran. Allahumma ghafir laha, dari kemakulle. Namun yang niro, aja na tetapun beda apa lah. Allahumma ghafir lahu, namakun. Kemudian takbir yang ketiga, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Selesai. Takbir yang keempat, Allahu Akbar. Aja na kata baca boleh kata apa lah, amma ko bawai. Nah, kira salam mana, assalamualaikum, assalamualaikum, selesai. Siaga jancina ko nabita. Niki, niki, massempajang tau mate, janci di sini bulu lawa di Puang Allah Ta'ala. Satu kira. Dia tu melo ceri, sini bulu lawa di Puang Allah Ta'ala. Makkeda Ibnu Umar, "Ya Rasulullah, maga iyaro bulu pada Jabal Uhud?" Makkeda Nabitta, "Dikini pada Jabal Uhud, wedding jaji de mujama. Tapi lebih besar dari itu." Namagi mega tau de najama. Aga paloi te bombana, mabburu maka lampe, tassibu motor, baru ulaweng sappa. Manessai janci siddi bulu ulaweng, na de natuli jama. Aja lalo. Apa terutama dia semakin baik. Iyanatu ampai makkeda Imam Syafi'i, salat bagi orang yang meninggal itu kewajiban bagi orang yang hidup, tapi perlu kita paham, aja dia dolo makkeda Imam Abu Hanifah namo de, apa tanya tu sempajang pak dono. Engka tu tau pemilu masuk kerja tempat dia nak jenne, pendapatna Abu Hanifah itu. Apa makkeda Abu Hanifah ini satu sempajang 13 rukun, engka sujud, engka rukuk, engka mattahiyat. Nah, dia ada rukuk, nah, sempajang tempat ini. Lagu Nawawi anu nya bawang, massempajang tempat rukuk. Abu Nawa, itane makkeda mamo rukuk Abu Nawa. Lah, tau ini galak dulu tanam pai rukuk. Ini seni. Itu ampai makkeda Abu Hanifah itu sempajang to mate doa. Ad-du'aul janazah, tania salatul janazah. Makkeda Imam Syafi'i, iya tania sempajang, ipammulai ka takbir sujud, dari salam nangka ko tau mate, iyanaro aja na tak pengiran, iya ko engka tau dena dena pesan ya. Apa engka di matu pahanna Abu Hanifah? Apa engka tu sempajang 13 rukun? Ini perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Tapi itu sangat sedikit orang yang mengikuti. Tapi ada, ya, ko nangka-nangka taruntu aja mau tapi jago. Sama tiada na jama zaman. Apa ya, ko iya tu melo ipalajoro apa ngewangannya di pura agama. Tidak ada pura. Dia tu massempajang, apa ngewangan sempajang ini ya pengewangan. Sininna tau mateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, upasangi ri lalenna atuo-tuongeng linota, iyako melo ikaji sejarah perjalananna Nabitta, kemudian pasang-pasanna Nabitta, de nagenna wettu untuk bahas memang. Nasaba matu iyaro pasanna Nabitta, pettana okko Makkah 13 taung, 10 taunna okko Madinah, siaga bicara massu okko timunna Nabitta iya maneng 500 taung. Panita, liwe' matuti kan. Bahkan kedo-kedona Nabitta, ampe-ampena Nabitta, Makkedasi tau ilarang tau narekko engka tau bercanda yarega, makkedani mabbonga-bonga narekko ki agamata, padahal engka sahabatna Nabitta, batena macculei Nabitta, iyanaro nasa Nabitta makkeda iyana matu sahabatku, ricawa tama suruga. Makkeda sahabat e mangge, nasa kue engka nengka, iyana iya sahabatku nasinna ladde i manre karoma, tapi degaga duina. Laowi pasae nappa makkeda, "He, nasuro Nabi Muhammad mala karoma." Okkona Nabi Muhammad matu ega wellinna. Nala iyaro karomae nappa nabittana Nabitta. Nappa nani makkeda, "He, manre karoma ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Oh, alhamdulillah." Nanreni, mattengngangi nanre sibawa Nabitta, nappa engka pabbaluna makkeda, lokko Nabitta makkeda, "Sianu dirham alina ya Rasulullah." Pakkeda Nabitta. Sasawe. Jadi, dia pale, makkeda iyaro sahabat, "Melo ka manre karoma ya Rasulullah, degaga duiku." Iya, pasti nawaja. Nawaja Nabitta, nappa makkeda Nabitta, "Iko na matu sahabat, tama suruga sambil tertawa." Jadi, iyatu Nabitta, itu namaladde, nanu to magala, emang to magala, magala, emang pakai kecewa. Iyami nassengi Nabitta narekko nassabarna to takkadupa ri agamana Puang Allah Ta'ala. Aja lalo. Iyanatu appai maka tega gaga permainan domino magi nengka tau harangkangngi nasaba nakaitkan sibawa permainan Nardasir yang dari Mesir. Kemudian permainan kartu mega to tau larang nasaba itu membuat kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega aji naludu wajujunna, napasang tongkona, natenre kacamatana ke linrona, nappa makkana ku barorolani. Sisenna ikala, nala sandala, napatada nuku docilinna, hajji menre sandala, jepata ku docilinna. Apalagi ko cantik jatuh mau ku docilinna ikala. Ini jatuh perlu sunat. Tapi makkeda panritata, tidak semua domino itu diharamkan dan dilarang. Engka domino diperbolehkan, narekko lempaanna no ati kiri ya tetap duduk. Engka palaba biar, tapi makkeda ini pangulutta Hujjatul Islam Imam Ghazali, iya engka tau macapa lalo kiri penting sinampa mutu nakkeda. Bettuanna iyana lalo ku ri tanah sisi, ku wirinna bulu'e, agu mina lepponangi nakkeda lebbi isi de lain. Macioko ko pabbalu minyak-minyak e, pasti maserruko. Macioko ko pabbalu oli e, pasti macarepako. Napaturi limammu ko boka e, pasti engka makkasi. Bettuanna iya semua tamai sigi aga-aga nawedding ko lesse, pasti engka lalenna napalesseko. Nasaba sempatni belli magala mappalesse. Tau mateppe lagi. Tau mateppe lagi, maderri palesse, nasaba sessekkammu tu ustaz e sudah maraja di setan. Lebih maraja. Nah, iya ustaz itu jihadnya yang paling besar adalah kesabaran. Magi wakkada, nasaba maega jamaah, tuli bacani sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamam salat. Mega jamaah ikodang, luruskan, rapatkan saf. Man wasala saffan wasala Allahu ta'ala, wa man qata'a saffan qata'a Allahu ta'ala. Demo panangkalinne. Sisuri massempajang sunnah mawattu, sisuri manila tamu siji mawattu, makkumi mesti tau lima. Tu sipangajang lima. Tapi makkedai Bapak Profesor Doktor Nasaruddin Umar, naseng harus memang topa tu engka je tau makeddo. Makkeda magi Pak Prof, naseng iya ko degaga tau makeddo jakku paccarama. Ina tu ampai wija-wijatta pasti engka ko tu de nameko dang ada tacciki. Namo maga kanja'na wija-wijatta pasti engka ko tu sidi dia. Makanya itulah yang menyebabkan kita memberikan pesan-pesan. Nasaba naelorang di masjid Puang Allah Ta'ala tu mabbere pesan-pesan malipu. Pasti tongka, iya tona tu kongka anakta megako tu ko iya majae sipa'na maladde nabenci. Padahal iya tu anakta majae sipa'na, lalengmi natarokki Puang Allah Ta'ala nengka wedding pakkasiang. Iyaro tarekeng, de tu gaga tusso. Mega apa tu anakko engka anakna metta parinunni magani, de tapattuji, nabi-nabi de nulle passalamakanna. Iya tona ro tantangan. Iya tona ro tantangan. Pasti tu engka. Lakkai mappakere-kere nengka matu. Baine mappakacai-cai engka matu. Pasti iya tu engka tantangan ri lalenna tutung linota. Makanya, Iyako meloki capai kesempurnaan hidup, degaga talolongeng ko lino, tacukku ri munri. Iyako meloki capai ketenangan hidup itu bisa, kesempurnaan tidak bisa. Ketenangan lebih. Kega yaseng, iyako engka susah, hadapi dengan kesabaran, pasti matenang. Itu tidak ada sempurna, kesempurnaan hidup tidak ada. Yang ada di hari kemudian. Apa niga to makkeda meloka sempurna, degaga. Engka tau matanre inge'na, makanja dossilinna, mabolossi. Tapi iyako tolli baineta, Pak, iyaro makanja, tetekku, ajene majae, ora penya. Kalau dari ti, ajene iyaro tolli rani. Nabitta molli bainena, ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan pipi. Kanja'na panggilanna Nabitta. Jadi ero baineta, Pak, iya nakko kenyai, nasiru cilinna, maggantulu ulunna, mabbali topi, kasappa kega makanja, iya ko gigi'na makanja, wahai istriku yang cantik batiknya. Iya. Apa de tu gaga iya ko makkunraie isanjung, iyanatu ampai makkunraie, napalaba Nabitta untuk iballe ri sesena, sanre itu di desanya, Pak, mila itu tu makkunrai macinna maneng mali tu korban, napalisi lakkainna, wedding palaba ni mabballe jawane. Palaba si mabballe, tenang muki, sabbara muki, insya Allah, engka pada lekko mattarima pengatu. Kuttule terima kita tau-tau. Pak, mega to makkunrai makko. Iya ko melo makkamajari, sata pernah kuda lakkainna, Pak, tanggal aja ini wajari kan. Sisenna pakenna lisanna de napau-pau. Makkeda lakkainna panna ini lisanna nasecappu ni. Iya maneng ni. Maega tu, maega. Makkoro, Bu. Apa itu pembicara, nakennai laleng. Sininna tau-tauanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyanatu ampai sitongenna tuntunanna Nabitta ri lalenna agama. Makkedai tau panritata, uwaitu temmetti ibahas narekko Nabitta melo iranti. Pede ibahas, pede macinnong, pede ibahas, pede macinnong. Pede ikaji, pede muncul di kesempurnaan. Tapi iya kepadatta rupa tau, pede ikaji, pede muncul di cara. Sijagare. Pede jaga pede tau itu pede runtu kekurangan. Yoko Nabitta pede ikaji, pede nampak kesempurnaan. Iyanatu ampai, innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Okko memang itu sitongenna Nabitta nasaba akkacuereng sukku. Jadi metto gaga, iya to melo iya kacuri ampe-ampena Nabitta. Nyawana bawang Nabitta bettuanna sara ininnawana Nabitta, akkatimunna. Iya tu Nabitta ko mabbicara, iya tu nangka nako mewai ada tena ini, bisa dinangka ini. Setiap putara kau watakkalena Nabitta ko ini. Iya ku igorai Nabitta watakkalena ini, memang napagiling ulunna mako. Siaccora watakkalena batena hargai tau. Nappa de nabbicara Nabitta narekko de napacukupi matanna jolo. Matiri Nabitta makka uttuna narekko tudang siurong sibawa sahabat. Matiri Nabitta makka itu, yopi di koto makaina cara to matinro, idenre itu. Tapi kan ini tuh takut di mana Nabitta, tapi ini sudah pak mata kopi yang namanya. Itu apa ini? Apa aga na goreng ko cappu ni ulinna. Sininna tau-tauanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, iyaronna upasang siji bawang sempajang sunna. Sempajang terakhir, Pak, nasaba boleh lebih nak jam bicara. Engka sempajang sunna tajama, najami Nabitta, de natomasi, najai mangaribi. Sempajang sunna dua rakai yolona sempajang subuh, tapi panguppuna pattentu. Alam nasyrah sibawa alam tara kaifa. Nigi-nigi bacai alam nasyrah sibawa alam tara kaifa di dua rakaat salat sunnah sebelum salat subuh, najami Puang Allah Ta'ala haram mati ya sunat. Makkeda tekkuni ko nadapi ajjalenna, nallupai metto tauwe pake. Nallupai. Demi toni pernyataan. Makanya, Pak, wenni riolo upodangngi, iya ko melo ka jokka melaksanakan sholat sunnah musafir dua rakaat, purata mabbere selleng, tapangoloi ulutta sebelum ileppesan nappasa'e engka paddoangeng ibaca. Iya ko iya tabaca, iya mato nabaca tai ko melo i menre Makkah, de namasuk ko Makkah nengka rewe. Pura najadi pappangkatang. Nasaba hadis qudsi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalam kitab, engka kitta biasa ulolongeng, Pak, dan saya mencari sekarang nanti dengan kau runtuh. Nasaba pura ini merasa nanti naparewa. Iya, kitab itu adalah gudang rahasia. Jadi kitab gudang rahasia, pokoknya ulolongeng tungke-tungke salawat. Na de naparewe tau nasaba Islam makkeda ko tau minra, bo, ya ko engka tau punna bo natinra tau banta, tapi maladde si banta, saya dari ko minra bo naparewe. Jadi, paide naparewe, aga dibaca, Innal ladzina farada. Kan kali ini, innal ladzina farada Qur'ana. Tapi cara apa baca? Ipakkalu innal ladzina faradal Qur'ana. Ipatama ko watakkale. Pura ro nama guru sallam. Nappa ipangolo atikin ri melo ibawa, aja nakapa kelas tujuh. Apa iki ini janjian mabalik aku balas, insya Allah ini mau kita taruh. Mama gimana nak barakka? Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama gimana nak barakka? Iya, acara apa enak sabatnya berdoa sama masyarakat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اجعلنا نورا ونورا في قلبنا، ونورا في قلبنا، ونورا في قلبنا، ومن شمالنا نورا، وفي كل جبالنا نورا، وفي كل يميننا نورا، وفي كل أعمالنا نورا. اللهم اجعلنا نورا على نور. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، وإن الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر كلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.